Já, ég nefndi það í síðasta hljóðfyrirlestri að það verður gott að beita aflúsara til þess að skoða virkni forrits. Svo í þessu tilviki voru að fjalla selection sort. Ég ætla að sýna ykkur hérna hvernig við getum gert það. Ég er komin hérna með display 712 inn í CodeBlocks og það er einmitt selection sort forritið. Einni gallin er sá að fallið fill array sem við verðum að nota aftur og aftur, það er ekki skilgreint inn í þessu kóða. Það stendur einmitt hérna the rest of the definition of fill array is given in display 7.9. Þannig ég ætla að henda út þessari línu og sækja display 7.9 sem er hér. Að því að ég er sérst með aðgang að source kóðanum í bókinni eins og því að hafi líka. Það getur sótt og ég hef bent á áður. Hérna er fallið fill array, þannig ég ætla bara að afrita það hérna. Fara með Ctrl C. Fara með það inn í hér. Hérna er það. Ctrl F hérna. Og nú ætla ég að vista þetta undir nýju nafni og ég ætla að kalla þetta bara hérna selection sort. Svona. Og nú skulum við sjá hvort við getum þýtt þetta. Jú, þetta þýtist. Og þá er spurninga hvar, ef við ætlum að reyna að átta okkur á virkninni í þessu, munið að við vorum með hérna mainfall sem að fyllir fylkið okkar af stökum, notandi fyllir það út, og svo er kallað á fallið sort, sem að sér aðal vinnuna. Og fallið sort, það var með aðal lykkju sem að hleypur frá 0 upp í fjöldastaka og finnur vísin á minnsta stakinu í sérhverri endurtekningu í þessari lykkju. Þegar vísirinn á minnsta stakinu er fundinn, og þetta er þá vísirinn á minnsta stakinu í óraðaða hluta fylkisins, þá kallar það síðan á swap fallið sem að skiptir á þessum tveimur gildum. Á a of index og a of index of next smallest. A index of next smallest er einmitt vísirinn á minnsta stakinu. Og það sem að væri þá kannski hægt að gera er að setja eitthvað breakpoint hérna inn í index of smallest eða við gætum alveg eins gert það hér áður en við köllum. Við skulum prófa að gera það hérna í línu 68. Hérna setja ég breakpoint í línu 68. Það sem að þarf að gera og ég man allt í hérna eftir núna er að til þess að geta beitt debugger þá þarf að búa til project. Sjáðu, ég hef ekki debug aðgerðina hérna, er ekki virkar vegna þess að ég er ekki búin að búa mig til project. Þannig ég þarf eiginlega að byrja á því að gera það fyrst. Þannig ef ég segi hér New Project, Console Application, þetta er C++ project, ég ætla að kalla það bara Selection Sort. Ég ætla að geyma það inn í einhverju sem heitir test forrit hérna, það er allt í lagi. Og ég segi finish á þetta. Þá ég komin með project, en þá ég komin með eitthvað sem heitir main.cpp. Inni því eiginlega ekki neitt. En ég vil fá selection sort forrit okkar þar inn. Þannig að ein leið fyrir mig væri hreinlega að hægri smella hér og henda þessari skrá út úr projektinu og bæta við
nýri skrá. Sem að ég hafði áður vistað undir Savitskóðanum, í sorskóðanum, í chapter 7. Það er fallið, það er þessi skrá hérna, selection sort skráin. Þannig að ef ég skoða núna hérna sources, þá er selection sort forritið okkar komið inn í projektið. Þannig að nú er spurningin, ef ég kompælera aftur, núna sjáum við að ég get sagt start. Þetta orðið virt. Þannig að við erum með breakpoint í línu 68. Ég get að segja start hérna. Og þá kemur hérna this program sorts numbers from lowest to highest, enter up to 10 non-negative whole numbers. Og segjum að ég slá inn hérna bara 6, 3, 7, 8, 5 og mínus 1 til þess að enda listan og enter. Nú, þá sjáum við það að aflúsarinn, hann býður eftir hér að ég ger eitthvað. Þetta er breakpunkturinn okkar, við breakuðum hér og þá, hér inn í watches klukkan okkar, þá kom líka upp listi yfir local variables að til að watches klukkin hann, ef að þið fáið hann ekki sjálfkrafa þá getið þið satt debugging windows og watches hér. Nú hérna getið þá skoða local variables, hérna sjáum við til dæmis það að index saman sem 0, það er vegna sem við erum að byrja lykkjuna, index er saman sem 0, index of next smallest er saman sem minus 1, það er við erum ekki búin að gefa inn eitt gildi, þannig að það virðist eins og að þýðandi sé búin að gefa því gildi mínus 1 hérna í upphafi. En við erum ekki búin að kalla á index of next smallest. Hvernig köllum við á það? Já, það er, hér er í undir debug, þá er hægt að segja til dæmis step into, að fara inn í fallakallið. Það er shift F7, step into. Þannig að ef ég gera núna shift F7, þá fer ég einmitt inn í fallið index of smallest og þá sjáum við það að næsta skipun sem að verður keirður er hérna nummer 88 og til að keira eina skipun eða næstu línu, það getur sagt bara F7 og lít á F7 þá sjáum við að mean er sama sem 6 að 6 er það sem ég sló inn fyrst og það er vegna þess að startindexin sem kemur hérna inn er, við getum séð hérna í function arguments, startindex er 0 og number used er 5 sem kom inn, þannig að þetta startindex hér fær gildi 0 og number used er 5 og minimum gildi er af 0 þá sem er talan 6 og ef ég ítta aftur af 7 til að keira það næstu línu þá er index of mean 0, indexin á minnstakildinu. Nú, síðan er hlaupi hér til þess að finna raunverulega minnstakildið. Þannig að það er hlaupi frá index sem start index plus 1 og ef við ít á F7 núna, þá er sagt hérna ef af index, takk eftir að index er núna 1, af index er þá hvað? Það er 3. Ef að af index sem er talan 3, ef hún er minn en mín, mínuð okkar er 6, þá er gert eitthvað. Þannig ef við ítum á F7 núna, jú, af index er vissulega minn en mín, þá er núna nýja mínuð orðið af index. Og hvað er það? Mín er saman sem 3 núna. Og vísirinn á mínumum gildinu er 1 núna. Svo heldum við áfram. Er einhver gildi núna í fylkinu sem er minni en 3? Ekki, ég fer ekki inn í fylkjuna, ég er ítti alltaf á F7 núna,
Og ég fór aldrei inn í flikkjuna aftur. Það er vegna þess að þrýr er minnstagildið. Það er eftir að mínus einn er ekki með. Það var bara að nota til þess að setja enda á listan. Þannig að þrýr var vissulega minnstagildið. Þannig að í lokin þá er skilað index of mean sem er 1. Það er að segja hver er vísirinn á minnstagildinu? Jú, það er a af 1. 6 er í a af 0, 3 er í a af 1. Og ég held íti bara F7 og F7 aftur. Og þá er ég komin inn í sort forritið aftur vegna sem ég búin að kalla á þetta fall index og smallest. Og þá þarf að skipta á gildunum a af index og a af index of next smallest. Það er að segja a af 0 og a af 1. Og ef ég íti á F7 núna, þá er swap búin að sjá það. Það er búið að skipta á því. Þannig að ef ég myndi prenta út núna þennan þetta fylki, þá stæði hérna ekki 6, 3, 7, 8, 5, heldur 3, 6, 7, 8, 5, að því það búið að skipta á a af 0 og a af 1. Og svona gætu þið haldið áfram að skoða virkni forriðsins með því að steppa ykkur í gegnum þetta og skoða gildin og þetta gefur manni miklu betri tilfinningu fyrir hvernig forriðið virkar en maður á annað borð á í erfileikum með að skilja flæðið. En ég ætla að hætta hérna og segi debug stop debugger.